Engkai takhorok mia 1 tarik Agust 2021 kaisa viral video engkha o video engmani karon engkha borok ni regani samung borok bul buja buji enggai borok saiman sugya enggai borok no khoroksa bumung sali asung oro phai viral video bongni mungai khlaikya phia asuk bai solution engya social media o viral video khaima bai solution engya borokni sak phang borok bai panchayat body tei borok secretary tei JRS rok bai malai khe kaise abo solution engnai engkai phaidi bisingni kokto matamo borok no sungui nainai borok tangai samung maya eba tangai rang maya aborok no sung bongni khoktei tabuk khana lainai tei kaisa sana klaio borok tipramo thano koikha koimani bagai tini bongni nukhungo tei ni ulono phungaijir siri phaiui borok bai malai laikha tei borok bai kok salaikha tak borok bujikha borokno tamo borokni problem tong abo sung tak sunglainai engkai norok ni problem rok tak kisa saikha reke hamnai Sini problem no sini rega sini main bagai. Engkai norok ni regani je rang manja ba tangai maya abor norok tak boda bujikha No rega dozin kami mau maya. boda bujikha norok chairman rok ni through te tabuk phaiui Chairman ko sari do buju kaya, amuta buju kaya. engkai o viral video engmani no nung tam sana musung Amrang sana mau je pamo tan boro kaya sana buju kalang buju kaya, engka amu sai mang kaya. Je mia je bagai je kaya mani. Amu dili kaya bagai angko. o video mia jekti sanai botam khlai Gawai gan tuh nyong goro kaya. Ya tahu kaya. boki sangbadik da na bini party ni eba bini bumung tam abor ki saikhan reke hamana Nunggu sali ya bini mung seven tuh sajen botol ya tahu kaya untuk dia. bo party ni neta Dan itu. acha engkai haina hai bini busaine bu sungsngnai takho kai nang boda bujikha nini je problem tongmani tabuk bujikha engkai social media o norok ni bagai je boi comment hamya sei tongmani norok bul buja buji abo video norok tam khainla musung abono delete khina bagai je viral khainai no norok koijao kojo engkai nini je solution abo nang tabuk odang jakha nini je regani problem tongmani abo khaita bujikha kaham kai bujiuna ang saimang kata khaito engkai tabuk o je video viral engmani abo lukorok no nung tam sana musung lokorong koya video na angkira delete khina bagai engkai tipramo thani phai chairman rok eba leader rok nung mai phai ma malai phaikia malai phika borok bebak problem rok no sai khana rika na joton sai khina engkai hambai engkai takhorok mia sung je viral video mani srangsati channel ni through te sung viral manogo srangsati channel long no bo sung koyo borok investigation khaiui o video sung tini tesa feedback rimani no borok reply rina nungthun eba prasar khaina nungthun hambai bongthani wasung